Жаңа жыл қарсаңында көп балалы аналарға құрмет көрсетілді. Қала әкімі Бақшан Орынбеков алтын құрсақты аналарымызға алтын алқа және күміс алқа төсбелгілерін табыс етті. Бүгін 87 ана марапат төрінен көрінді. Оның 27-сі алтын алқа, 60-сы күміс алқа иегері. Көп балалы аналар бас қосқан салтанатты шарада қала әкімі құрметке бөленген аналарымызға ақжарма тілегін арнады. Сондай-ақ сіздер жер бетіндегі барлық жақсылыққа әбден лайықсыздар деп алда келе жатқан жаңа жылмен құттықтады. Айта кетейік, бір қуантарлығы соңғы уақытта көп балалы аналарымыз көбейіп келеді. Былтырдың өзінде 42 көп балалы анаға алтын алқа, 166 анаға күміс алқа табысталған. Менікі енді алтын алқа, 7 баланың анасымын. Бірақ енді уже немерем де бар өзімнің. Көп рахмет мына қала әкіміне, өзі келіп бізге марапаттап. Көп сізге рахмет, мына балапандарымыз аман болсын. Болашақта үлкен азамат болсын. Осы кісілердің жолдарын берсін деймін. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын бүкіл қазақ қауымына. Сіздерге де құтты болсын.